Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus na, tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg uas nej raws kuv qab na yom. Hnub no kuj los me ntsis snow tag kis no thiab no kawg nkaus li. Nraum zoov snow tseem dawb paug na, twb yaj tsis tau tas. Ces hnub no yuav xav noj noob qes na, kuv yuav ua noob qes peb noj na, ua noob qes kuv noj ua rau nej saib na, ok. No yog noob qes qaib na, chicken testicle na, chicken testicle. Muaj noob qes dub noob qes dawb tab sis na, kuv nyiam nyiam noj noob qes tas zog. Noob qes mas qab tshaj plaws na. Kuv siv kua txob, siv tauj dub, zaub txhwb dos xwb. Kuv siv simple xwb na, tsam ib pliag txhob siv ntau ntau yam tsam ib chim tsis qab li noob qes lawm. Ces kuv rau me ntsis hmoov qaib, rau fwb txob, ces ntsev ib qho me ntsis dej rau xwb kom txhob qhuav qhuav thiaj li qab. Yuav tsum noj muaj ntsis muaj kua thiab thiaj qab na, yog qhuav qhuav xwb ces tsis qab li thiab. Muaj cov dub cov dawb tab sis na, cov dub no tej zaum yuav qab heev, rau qhov qaib dub yeej qab mos mos na yom. Ces ua ntej tshaj plaws kuv siv ntsev, kuv tsis yeem tias li cas li, kuv saib ntxim li txaus ces yuav li ntawd xwb na. Li no xwb, txhob tau ntau ib pliag daus ces puas kiag kuv cov no na. Cov no mas nrhiav nyuaj nyuaj na. Ua ntej tshaj plaws ua tsaug rau kuv tus phooj ywg muab cov noob qes no rau kuv na. Kuv ib tug coworker peb ua luam ke ces nws nqa tuaj rau kuv na, twb tsis yog kuv mus yuav thiab na, nws nqa tuaj rau kuv xwb. Ces ua tsaug rau kuv tus phooj ywg zoo ntawd thiab, nws mas siab zoo tas zog li, nws muaj dab tsi los nws yeej muab rau yus noj rau yus siv tag nrho li na. Ces kuv tso me ntsis ntsev lawm, ces kuv tso me ntsis hmoov qaib rau xwb. Cov no mas yeej qab lawm, tsis tas nej rau dab tsi ntau ntau li na. Rau no, ces rau fwb txob. Kuv ua yooj yim xwb, kuv tsis rau khoom ntau kiag li na. Spoon put in the sink. Put spoon in the sink. Muab tso rau sink mas. Los, koj tsis khiav kuv muab cov no koj ib, koj tsis ua ve. You want to eat? Spicy and you want to go away, okay? Ces cov no zoo li no lawm. Ces tam sim no tso tauj dub thiab dos, kua txob, txhwb rau xwb. Pepper. Kuv tso me me ntsis dej rau na. Tej zaum twb siv tsis tas qhov no thiaj tso me me xwb. Tso me ntsis kom ntxaus li no xwb. Ua yooj yooj yim xwb na. Twb ntxim ntxim qab los twb tsis tas nej muab hau li os. Ntsia no xwb twb ntxim ntxim zoo xu mov nplaum ntsws na yom. Nej ntsia puas ntxim qab thiab? Ntxim qab tshaj li. Ntawm no yog ntawv ci na, kuv muab npaj ob txheej ntawv ci thiab ib txheej nplooj tsawb na yom. Nplooj tsawb mas ntuag ntuag tab sis mas lam tso los kom tsw qab, zoo li peb nyob teb chaws Nplog siv nplooj tsawb xwb xwb na. Ces tam sim no kuv muab nchuav kiag rau hauv no lawm. Cov ntawm no ces me nyuam yeej tsis noj li na, ces kuv thiaj li muab rau kua txob rau lawm. Me nyuam yaus teb chaws no lawv tsis noj tej no li na. Ces yus ua yus noj xwb ces yus nyiam ntsim li cas yus rau li ntawd rau. sim no ces kuv muab tso rau hauv lub me nyuam tsu no ces kuv muab cub xwb na. Kuv muab tso li no lawm ces khwb hau rau ces cub lawm xwb. Cub li ib xuab moos tej xwb ces siav heev na, rau qhov cub mas nws ib nyuag siav qeeb zog yom. Li no xwb tiag, ib pliag siav no ces kuv mam rov qab thaij peb sawv daws saib na, peb mam li noj ua ke thiab. Tam sim no cov no siav siav heev na, ces muab cov no tsaws los chuav lawm xwb. Tam sim no qhib thiab seb zoo li cas na. Lwj khwb xwb os. Tas kuv rau kua me xwb tab sis mas tsam no kua ntau thiab na. Muaj kua kawg li cov noob qes no na. Kuv cov no tiav lawm na, qab tshaj plaws li, qab ntsim qab ntsim li na. Yog tias txhob muab tso frozen na yom, lawv txhob muab tso frozen na, mas qab heev na, tab sis lawv muab tso frozen lawm no ces nws tuag qhov qab qab heev lawm na, tab sis tseem noj tau thiab. Tsuas yog noob qes xwb ces yeej qab li na. Tam sim no tiav na, tiav ces kuv yuav los noj nej saib na. Nej tsis tau noj los nej pab saib kuv noj thiab yom. Cov special tshwj xeeb no mas yuav tsum muaj neeg nrog yus noj thiaj qab na yom, tab sis ib hnub no kuv tsis tau noj tshais thiab na, tam sim no twb 2 moos lawm, ces kuv yuav los noj ib qho noob qes qaib ntxuag mov na. No yog noob qes qaib xwb. Kuv tus hlub ces tej zaum nws yuav los lig hnub no na, ces kuv noj me ntsis mam tseg qho rau nws. Saj ua ntej tso rau qhov tsis tau noj tshais hnub no thiab na, ces saj me ntsis tso na. Saj seb noob qes qab li cas na. Nej paub tias noob qes mas qab heev li, tab sis kub kawg nkaus thiab os. Qab kawg na, qab cuag li paj hlwb xwb na. Kuv ib leeg xwb ces kuv noj ib tais li no xwb na. Qab tshaj plaws li os. Tab tom ib lub ib los ib lub ib los, qab cuag li paj hlwb npua, paj hlwb ub paj hlwb no li xwb. Kuv tsis paub mus yuav cov no na, thiab kuv tsis paub tias lawv muag qhov twg cov no. Tab sis mas cov no no ces yuav deb li 3 xuab moos kev lawm Saint Paul no na. Lawv yuav ntawm lub lab na, lawv ua nqaij nyuag qhuav no yom. Lub nqaij nyuag qhuav, nqaij npua qhuav, cov tav npua qhuav thiab nqaij nyuag qhuav, koj mus qhab meem tej los, taj laj Hmoob tej los muag ntawd na yom. Cov no yog los ntawm lub taj laj ntawd los na. Ces kuv tsis paub tias Saint Paul no ne lawv puas muag nyob qhov twg yom, tab sis cov no yog lawv yuav sab puag nram qab Vov Xaum tuaj na. Deb kawg nkaus li, yog tsis muaj hauj lwm mus ces mus tsis txog li na. Ces yog nej leej twg ho mus yuav no los yuav los kuv noj thiab, pab yuav los me ntsis kuv noj thiab, rau qhov deb dhau kuv mus tsis txog li na. Kuv twb nrhiav cov no tab sis tsis muaj no yom. Ces kuv pom kuv tus phooj ywg ntawd noj na, kuv thiaj ntxim qab kawg yom, ces lawv thiaj li nqa tau ob khob tuaj rau kuv. Ob khob ces npaum li no xwb yom. Lawv muag ib khob ib khob 1 pound ntawd na yom, ces 3 duas 50 na. Ces kuj tsis kim thiab, qab qab li no ces kuj tsis nyog yuav thiab. Mas kuv noj tsis tshua tau cov kua txob li no yom. Kuv lam ua kom zoo nkauj rau hauv xwb, kuv yeej tsis noj ib zaug kua txob no. Yog muab tuav mos mos kuv noj thiab, yog noj tej yam tej yam los kuv tsis noj ib zaug li. Qab los qab ho ntsim los ntsim li na. Rau qhov kuv rau kua txob ntau tsawv ces ntsim thiab qab thiab. Thaum kuv nyuam qhuav tuaj txog na yom, es kuv tus txiv mus yuav tau ib co lau qaib loj loj los rau kuv tus niam hlob wb tua na. Ces wb tua tag ces tus niam hlob tias cov noob qes ntawd mas no tsis tshua zoo noj rau qhov tias niam hlob mus yuav ib co los noj tag ces zoo nkaus muaj xub zeb hauv los li cas no na yom. Ces niam hlob mus muab pov tseg lawm. Ces kuv tus txiv niaj hnub niaj hnub hais rau kuv tias kuv cov noob qes qaib thaum ib rau twg ne no tas li. Thaum twg nws nco mas tab hais ntawd rau kuv tas li xwb na, rau qhov niam hlob mus muab pov tseg ces nws khuv xim na. Cov niam hlob nkawd yuav los noj mas ces muaj ntsis muaj xub zeb ntawd mas nkawd yuav tom tab laj los xwb os yom, ces zoo yam cov no xwb os. Tab sis mas cov wb tua ntawd ces yog cov lau qaib loj loj na es tej lub loj zoo nkauj ntawd na yom. Ces niam hlob muab pov tseg ces nws mus hauj lwm los txog ces muab pov tseg tas ces nws khuv xim mas niaj hnub no nws tseem hais na. Kuv tsis paub tias nej ib co puas nyiam noj noob qes os, tab sis kuv yeej nyiam noj noob qes kawg os, cov noob qes no qab mos mos tas zog. Yuav los noj txiv na. Cov txiv no thaum ntej kuv tsis xis kiag thiab os, tab sis koj noj noj mus koj tiv na cov txiv no. Cov no thaum ntej mas kuv noj tsis tshua xis, nws qab txawv na, tab sis koj noj noj na, thaum koj noj tag nrho rau hauv koj lub qhov ncauj na nws muaj ib qho qab rog na, ua rau yus xav xav noj ntxiv na yom, thiab noj zoo rau yus lub cev thiab cov no. Cov no kim kim kawg na. Yuav tsis tshua tau noj. Xis tab sis yuav tsis tshua tau noj na, rau qhov kim kim na. Ib lub no yog 1 dollar tawm. Nws zoo kaus no na. Koj muab kaus coj los noj xyaw nplaim cov los tau. Nws zoo rau ntau ntau yam yus xyaw noj na yom. Qab rog tshaj plaws li. Thaum koj noj kiag tsis hnov qab tab sis thaum koj nqos kiag mus na, hnov ua rau koj lub qhov ncauj xis xis nyob na yom. Tsis paub piav, tsis paub tias qab qab xwb. What are you eating? Bubble gum. Huh? Bubble gum. Bubble gum. Kuv tus nkauj ntxawm no mas hais lus tsis meej kiag. You like it? Yummy? Bubble gum. Cov no ces tag nrho school xwb ces sib tw los taij qhob noom noj xwb rau qhov tsis kav ua school li. Tsis kav ua school li ces yus tias kav tsij rau siab ua, ua tag mam li muab qhob noom no ces ua yuav ua twb tsis tau tag, ua tas ib qho xwb tiam sis taij qhob noom ua tas ob qho los taij qhob noom xwb kuv mas mob hlwb tiag tiag li os. Xyoo no mas mob hlwb tshaj plaws li na, rau qhov me nyuam tsis mus school na yom. Ces laib nthe kom lawv ua school tas li, nyuaj siab tiag tiag. Baby, your feet. Kuv cov ces tseem tib co tab tom tsis tau paub tab xwb na yom, ces lawv tsis mob siab kawm ntawv ces lawv pheej ua si ntau xwb na. Ces nyuaj kawg nkaus li na. Koj laib push kom lawv ua nkaus xwb ces niaj hnub peb niaj hnub sib ceg xwb na. Kuv muaj plaub tug, tus hlob ces nws ok lawm, nrog tim tseem nyob ib hnub ib hnub ces ok lawm. Tab sis tshuav tus hoob ob, hoob ib thiab kindergarten na yom. Peb tug no ces yog peb tug ua tau mob hlwb tshaj plaws, teacher qhia teacher tiv lawv nyob lawv yeej tsis, nws yeej tso rau ntawd saib thiab ntag tab sis mas nws yeej tsis pay attention li na. Ces nws ua nws yam xwb ces hais nyuaj tiag tiag. Xyov nej cov zoo li cas, kuv cov mas nyuaj tiag. Tag kis no kuv tseem hnov ib tug niam tsev hauv tias, kav tsij ua tsuag tsuag tag kuv thiaj coj koj mus tab laj na. Kuv xav tias peb cov niam tsev zov cov me nyuam kawm ntawv cov plaub tsib xyoo tsib rau xyoo no kawm ntawv ces ntshe yeej mob hlwb yam nkaus yom. Rau qhov cov me nyuam no nws tseem loj tsis tau txaus txog qhov hais tias lawv yuav paub mob siab kawm lawv tus kheej na yom. Thiab iPad lawm. Ib pliag mam muab koj lub rau koj, ok. Kav tsij muab candy. Ok, ib pliag kav tsij. Sticky muab ntxuav tej tod. Nyob tshaj plaws li os. Yog zoo li no tas li xwb ces yeej xav tias kav liam me nyuam kawm tsis taib ntawv los kav liam li. Rau qhov tias koj kawm lawm xwb ces lawv tsis xav ua ces lawv chim chim thiab na. Lawv tau tias mommy you so mean no tas li. Kuv cov me nyuam lawv kawm lub school no na yom, ces lawv nyob Zoom ntau ntau na yom, lawv tham pom ntsej muag no yom, teacher qhia hauv na, lawv nyob Zoom ntau ntau. Ho zoo li tej lub school na ces ib hnub nyob ib ob zaug Zoom xwb, los ib ob hnub tej mam nyob ib zaug Zoom xwb, ces lawv tso cov homework ntau ntau hauv ces mam mus ua xwb. Tab sis kuv cov no no ces lawv yeej nyob Zoom thaum 8 moos txog ntua 2 moos na. Tus hoob peb ces yeej nyob 8 moos txog ntua 2 moos, tag kiag hoob no mus hoob tod mus hoob tod lawm. Tab sis mas li peb tug yau hauv no ces nws yeej muaj raws cov xuab moos mus. Ces koj yuav laib khoom lawv tas li tas li xwb mas ib hnub no yus yeej ua tsis tau ib qho dab tsi li na. Tsuas yog mus txog tus tod, hais kiag kom tus tod ua, mus tus tod no xwb ces mus mus los los ntawm cov me nyuam no xwb, yeej ua tsis tau ib yam dab tsi tseem ceeb li yom. Qhov tshwj xeeb mas wb muaj ib tug tub, nkawd coj nkawd peb tug me nyuam tuaj ntxiv thiab. Ces ob tug hlob mas nws tsis ua cas, nkawd nyob nkawd pleg nkees ces tsis ua cas, tab sis mas tus yau muaj 1 xyoos ntawd thiab kuv niag mas nkawd pheej tsis tshua sib haum rau qhov tias tej thaum tus yau, tus nyab nkawd tus me nyuam kos kiag qhov twg xwb ces kuv niag pheej mus txeeb thiab pheej, nkawd ob leeg pheej siv ib qho khoom na yom, ces ua nkawd pheej sib sib thab ces nkawd quaj quaj taug thiab. Ces tej thaum mob hlwb tiag tiag, tej thaum mas hlwb yuav tawg li lawm. Xyoo no mas ua cas yuav ua rau peb cov niam txiv nyuaj siab tag npaum no yom. Kuv xav tias peb txhua leej txhua tus cov tseem muaj me nyuam me no ces ntshe yeej nyuaj siab yam nkaus li na. Ho cov loj lawm no ces lawv kawm hauv tsev no lawv tseem kawm tau dua thiab, yog lawv cov lawv mob siab kawm no yom, tab sis cov no tseem tsis tau paub tab ces thiaj li nyuaj nyuaj li no. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus los mus saib kuv thaum pib txog thaum xaus na. Cov no yog ib co khoom special tshaj plaws li. Kuj ua tsaug rau kuv tus phooj ywg muab rau kuv thiab, ces kuv thiaj li tau saj thiab yom, rau qhov nws nyob deb deb heev, cov no mas mus no mus yog 3 xuab moos kev tiam na. Ces ntshe yuav mus yuav tsis tau noj ntxiv lawm, ntshe zaum no yog zaum first time thiab last time xwb na yom. Tab sis mas txawm li cas los twb tau noj lawm ces zoo kawg li. Es zoo siab thiab ua tsaug nej txhua leej txhua tus los mus saib kuv thaum pib txog thaum xaus na, peb mam sib ntsib dua rau lwm daim video, sawv daws nyob zoo.